Betemu begulai baru kita enggau aku bala peninga ba dini agi enti ukai ba ruai channel Panggau Libau TV. Baka selama pama udah pukul lapan aaa tau sedia sedia kupi kitai. Seraya kitai ninga ensera au ni nemu auh sikak kini nya lagi bisi ka deh langga ne lama. Nyadi Ke sekali tu, aku mai kitai mending ke siti jerita ke ditengkebang Helen Bintang ke diberi iya nama Anak Bunsu Raja Engkuli. Emm nyuka ingat ke cherita siti suba Anak Bunsu Raja Tengiling. Dah kitai ninga cherita nya aaa 20 episode manah panjai cherita nya. Ni ngayau menya. Au. Aku nadai entu mayuh jaku kena muka pun tu mina meri terima kasih ngagai kita udah mending semampai nganti cherita-cherita ke kirum-kirum ke aku kemari udah dinga kita magang udah mega komen rindu ati ku macha. Nyadi ke sekali tu aku lalu berengkah mai kitai bekayuh terus. Barang sapa ke dudi legi nitih dudi kami tumu datai legi din nganti nganti ba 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 penai penyangkai din au. Nyadi pagi nya tumu jelian tu ko cherita nurun nya lalu nebang. Taun nya jelian ka nguji bumai bukit ko anak ati iya. Nya alai bukit ke enda jauh ari langkau sida nya meh dikereja ke iya. Umbas iya ke pemesai ga bukit nya tiga hari manah lalu bedau temu. Dia deh hari ke empat laban nya mekang mekang deh lalu diruntu pejelian sekali nyentuk ke lemai. Hari maya nya nyau ka sesilau pia pun kayu ke penudi ditebang jelian pan dinga lalu tumbang ngempas ke tanah bukit. Udah nya baru jelian mulai kediri ke langkau. Malam nya iya enda mulai kediri ke rumah panjai kin ku jerita. Dia mia bemalam ba langkau. Ba iya utai ba langkau ne genap magang-magang beras, lauk, garam, biching bisi magang-magang angkat manduk aja. Hari siti jelian tumu udah dani lalu ngabas bubu ba ari ili pendai iya dia. Bulih amai ga nya meh kelauk tudah tuai ba langkau pagi nya sebedau iya nurun gawa. Ari naka pemanah ku jerita terang bebendang mata panas manchar ke dunya pagi nya. Pagi nya jelian ngabas panjuk iya dulu peda panjuk tudah tuai. Bulih ah. Bulih siku babi. Nya ke dibai pulai ke rumah panjai kin. Apai indai Jelian sigi enda dibai aku mai lebuh maya ke nebang empai lama. Laban nya pengawa ke berat tambah mega seduai udah tuai enda tentu tegar bejalai iga orang menua nya. Dia deh malam siti tembu ke makai malam. Dia sida iya tiga duduk betunga ga bilik besai dia. Indai Jelian ke benama Libah. Enggau apai Jelian ke benama Jugah. Jelian tu ke batang bendar iya, iya bisi menyadi bukai. Tang meh nyu udah bebini sereta belaki lalu nguai ngagai bilik orang bukai. Tinggal iya aja meh ke agi tinggal nguan bilik tuai nyaga apai enggau indai iya dia. Nya meh kita tadi nadai ninga aku nyebut menyadi-menyadi ke bukai. Alu bedau bisi pemutus kemaya seduai dei empina deka beterang igat. Pia ku apai Jugah nanya. Sama ke kachau ga jari iya sambil mingkai raga ke tembu danyam libah tengah hari tadi. Au ninga pia dia jelian nyaut. Nyadi ku jaku sama pemutus kami duai. Kira ke seretai enggau taun baru tu ila mapai. Nya alai laban timpuh agi lama nyamai ga kitai ngadang diri. Iya pia ga setuju enggau penemu aku sehari nya. Pia ku Jelian nyaut tanya apai iya. Nyadi Jelian tu sigi udah nuku kediri enggau sulu ati iya. Ke benama Empina. Empina tu anak tuai rumah Labuk. Au Labuk jadi enggau Sembai. Tuai rumah Labuk enggau Sembai nadai bantah. Gaga pungka seduai bulih menantu baka Jelian laban sigi temu bagas gawa. Nyau mih dipandak ke kitai jerita datai ba hari maya ke ditimpuh. Dia Jelian seduai Empina pan lalu dipenyadika dipadu jadi melaki bini nyadi Empina nguai tama ke bilik Jelian. Malam nya sida iya rami udu ko jerita pia ke ngintu malam taun baru pia mega bejadi ke Jelian seduai Empina. Takah setaun udah nya dia deh Empina tu tadi iya lalu betubuh bisi tauka ngandung. Nyadi bisi deh malam siti dia Jelian tu bemimpi ko jerita wai. Bemimpi tak meda diri empu benung mandi ba pendai umai sida iya din. Lebuh maya iya ke pulai mandi, dia Jelian tak meda bisi siku anak engkuli mesai lengan iya anak engkuli nya. Benung gali sereta tinduk ba mua kaki tangga langkau umai iya dia. Meda anak engkuli nyeta jenak amai tinduk enda nemu utai. Dia Jelian lalu ngambi anak engkuli nya bai iya tama ke langkau kin. Tang meh tenda mukai-mukai ko jerita wai. Lebuh maya Jelian ke nyilak ke pintu langkau nya tadi laban deka tama mai anak engkuli nya. Dia deh tenda mukai-mukai. Tang kechit meh siku jelu engkuli ke besai amai amai amai. Nyu bulih mesai jugam tauka makup kitai iban nya sema ku jaku. Sambil iya merangap ke nyawa iya enggau naka pemesai tak alu nerekam jelian ke benung bediri ba mua pintu langkau nya tadi. Anak engkuli ke dipegai jelian nya tadi pan alu tebeleka ari jari iya. Jelian pan alu telentang rebah ke belakang kin laban ke terekam jelu engkuli nya tadi peda tanyu langkau alai jelian enggau engkuli ke terempas ba gelegar tadi pan alu tengkerap labuh ke baruh tanah kin alu runtuh tekala nya. Dinga seput jelian. Tang merengung meresu baka ke nyuah mih seput. Rekung Jelian sigi udah ditagup engkuli nya tadi. Jelian sigi nadai sekali-kali ngadang diri empu idup nadai ulih ngelaban iya. Laban kedua-dua piak jari engkuli nya tadi sigi udah ngenyak ke ba dada Jelian. Nya ke mai Jelian tu sendat seput. Ngai nyadi seput tambah mega engkuli nya besai amai. Peda enda lama udah nya rekung Jelian ke ditagup engkuli nya tadi pan alu rintas dikuyas ke engkuli nya sekali. Darah iya peda alu tekeching pansut ari rekung Jelian. Jelian pan alu mati ga. Ba alai nya tadi peda iya ba dalam mimpi iya. Sereta nya mega engkuli nya tadi pan lalu meradak ke nyawa iya negung baka remaung nya enggau naka penginggar nginggar nginggar nyentuk ke jelian tu lalu tedani tinduk sugau angkat alu duduk. Asai ke ba pending iya iya munyi ninga engkuli nya ke meradak ke beterekung iya tadi. Bini iya Empina laban ke baru pulai kemi. Baru udah ngali kediri tudah tuai. Baru ka lelap mata tudah tuai. Iya pan sama ga tekenyit alu angkat meda jelian angkat ngenyit baka nya. Apu, nama main enti nyau sugau ngenyit angkat tengah malam baka tu bah. Pia ku Empina wai nanya Jelian. Nyadi Jelian iya bedau lalu nyaut iya meruan agi seput-seput. Nyu baka ke udah digagai antu gaya iya tadi. Nyu peluh tusur tudah tuai bai ke mimpi baka nya. Nyau deh tendur seput jelian nya baru jelian tu madah ka diri iya bisi kenyap kena manah ko iya. Eh nadai nya ngawa deh. Alai tinduk medi dulu aku ka nginsap enda lama. Seraya nganti udah ngantuk baru lagi baru aku ngali kediri. Pia ku Jelian. Meda pia nadai ga empina tu mayuh utai tanya duai iya pan lalu ngali kediri iya singit melakang ke laki iya. Aaa peda enda berasai perut empina nyu majak berupai ayan sayan hari makin tambah hari minggu bulan kandung iya pan nyu manggai ngagai enam bulan pia. Malam siti, tumu empina tu tinduk. Laban kena nyamai isi ku iya ga pengudah tembu makai malam nya. Iya pan lalu ngali kediri. Tak baru jenak tudah tuai. Dia empina tak bisi kenyap. Iya tak betemu enggau siku indu. Seduai batas bukit asai ke empina tu tadi dalam mimpi iya. Indu nya enda ga entu besai endar, enda ga entu tuai, enda entu biak, enda entu mit, kira sedang iya meh umur indu nya. Indu nya dipeda empina. Tak bisi mai siku anak engkuli. Mit enda besai rindu meda bayam iya. Iya ga munyi ku jaku kemaya hari ditu iya cute cumil hahaha ka kitai ke meda anak mayau nya. Ni gidan ati de. Tu empina dikena aku nukar tauka besilih enggau anak nuan nya. Aku rindu sereta deka ngempu anak nuan nya. Laban anak nya dipeda aku ti iya udah ada, dia iya deka nyadi raja kami. Nya alai aku deka ngambi iya ke anak aku. Lalu aku tu, lalu anak aku tu dikena aku nyilih anak nuan. Nya, tu Empina. Pia ku indu nya bejaku wai enggau Empina sambil iya mansang ngagai Empina lalu nyua kanak engkuli nya enggau agi pejam mata anak engkuli nya wai ngagi jari iya. Tak baka baru ada agi bedau entu chelak endar mata anak engkuli nya mit enda besai. Sereta Empina udah nyambut anak engkuli nya ba jari iya. Dia iya baru ka nanya Empina tu. Baru ka bejaku madah kediri enggai dibai indu nya betukar anak. Dia tena mukai-mukai jelian ga alu ngerak iya. Nyepi berang nya digusak orang nya Empina alu tedani. Alu merening ngagai orang ke ngerak iya peda iya laki iya jelian. Eh. Iya nama ga di nyau gali tetengah jalai tu. Kin keh tisi kin. Nyin udah enjau ka aku peninduk tua din. Nama gali tengah jalai indik mayau di nya legi. Pia ko Jelian bejaku ngerak Empina sambil ngangkat ke Empina lalu mai iya mindah ke peninduk tisi dinding kin. Maya nya Jelian tu baru pulai ari ruai. Duduk betunga berandau enggau sida deruai din. Nya iya ke nyau tekenyit meda bini nyu gali ba tengah-tengah bilik au kendang sigi jalai pansa kaki sida iya belama. Engka enda letat ke empina agi meh nya tadi nya nyu ngali kediri enda lama ku iya ga peda nyu ama meh tinduk ga iya. Au pengudah ke tedani degerak laki nya tadi. Pengudah kia pulai ngagai peninduk duai iya, lama mata Empina tu ngagai tinduk-tinduk ku jerita. Iya gali tang mata iya tak seruran peli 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 kesap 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 mata tudah tuai. Laban nama? Laban iya ingat ke mimpi iya tadi nyerengat bulu pegu Empina lebuh ke ingat ke mimpi iya nya tadi. Tak asai ke nyengenda mimpi nya dasai ke iya. Nyu dipandak kitai jerita metu wayau nyu genap meh semilan bulan. Hari siti Empina tak muat asai ke ka beranak. Malam nya manah amai terang bulan langit mingkai din. Bintang bekebelik becheli-cheli. Bidan iya endang sigi udah ba bilik laban iya ngintu Empina ke deka ngadaka anak. Nyadi apai Empina tuai rumah Jugah enggau bini iya Libah Jelian apai enggau indai iya ga mayuh meh sida iya duduk ba ruai laban nganti berita orang indu ba bilik din. Kira mina lama udah nya dinga tak begau bala mensia ba dalam bilik din. Ninga pia tadi jugah seduai Jelian pan sigi ngumbai orang begau ke anak Jelian udah pansut. Dinga Jelian nadai ga munyi nyawa anak nya nyabak. Ti nyema anak pansut ari perut bala peninga ukai enda lalu nyabak nembiak mit ne baka nya iya kan. Tang enggau empina tu tak nadai nyabak. Nadai didinga sida iya ba ruai din. Bala sida indu-indu ba dalam bilik nya tadi pan nyu bisi ngemansut kediri ke ruai lalu mua sida iya berupai bendar takut. Enda liat ati Jelian tu tadi laban kasai ke bisi utai nyelai nyadi ba bilik din. Dia iya pan lalu nyau ga angkat. Meda iya angkat, apai iya jugah pan lalu nitih. Seduai iya tama ke bilik kin. Sereta Jelian enggau apai iya jugah datai ba endur alai orang ngintu empina nya tadi. Dia deh tak tekenyit Jelian tu tadi ko jerita. Semuti kena teduduk tejelepi. Lebuh iya meda anak ke dipegai bidan nya tadi tak ukai anak mensia. Tang meh anak engkuli. Bala ke ba dalam bilik dia bela tengkelap nadai berani siku ngelara sereta enda memunyi. Engkuli nya bebulu belang petik-petik. Lalu taring iya dua iti ayan pansut ari mua mulut atas iya berupai dipeda juring sereta tajam. Dinga kena lama udah nya. Langit ke terang bebendang panchar bulan enggau bekebelik nya tadi bintang pan alu perchi kilat nyambar alu meletup munyi guntur mangka ke dunya. Tekala nya mega ari alu ujan ngemalat malat malat. Malat malat nya utai nya nyadi sema ku jaku sekali kesap bedentum utai nya dia. Jelian enggau bala ke bukai pan lalu beguai guai ga betanggung ke empina mai tama ke bilik ke dapur ke iya laban enggai ke iya basah ba tempuan ai nya tadi deh. Indai Jelian ke benama Libah pan lalu ngambi chapak temaga siti lalu selap iya ngena pua kumbu. Anak engkuli ke diadaka Nempina nya tadi pan lalu diengkah ba atas nya dia. Sida sama duduk betunga enggau pangan diri sambil meratika anak engkuli nya. Enda inya mati enseput ka anak engkuli nya. Bela enda nemu bedaya ke utai nya meh sida iya ko jerita wai bulu pegu bela nyeregu belama. Ari ngumba ne ujan ngemangat mangat nya perabung rumah nyosai ka tekebak kesai ke bai ribut kelalu balat. Orang nang sigi udah mayuh. Orang ke deruai tadi enda mansang ke bilik ka meda nama utai nyadi. Nyadi Jelian tu ku jerita iya duduk nunga anak engkuli nya nyadi mua iya tunga ku bilik kin. Au nyadi iya melakang ke ruai laban sida iya maya nya duduk ba dapur nyadi iya. Duduk betul bendar betunga enggau pintu ujung bilik sida iya. Dia te enda mukai-mukai tak tekenyit Jelian tu. Iya tak bisi tepeda ke utai bechurak mirah cheli-cheli benung meratika sida iya ba dapur dia. Ari seling lubang pintu ujung bilik nyin, mata utai nya terang amai bechurak mirah mansau. Pengudah jelian ke tepeda ke mata nya, dia mata nya pan lalu lesap nadai dipeda agi. Empina maya nya iya pan lalu ngeleda laban ke iya ke luput nya tadi. Sereta iya udah ngeleda, dia iya lalu nanya anak iya. Bala bela enggai nyaut, pia mega libah indai iya empu pan enda sanggup madah ke Empina. Meda orang nadai nyaut utai ku iya, dia bidan nya tadi pan lalu iya ga bejaku. Nya iya wai uchu Empina anak nuan meh nya. Pia ku bidan nya wai. Nyaut sambil nunjuk ke jari iya lalu nyurung ke anak nya tadi ke ba chapak temaga nya anak engkuli ke ditunga sida ke bedia tadi. Sereta Empina nemu nya anak ke diada ke iya. Dia Empina tak nyabak enggai badu-badu ko jerita. Nyurung nyurung ruang iya nyabak dia. Kebuah iya nyabak tadi laban iya nemu mimpi iya sigi amai nyadi nyata. Dia Empina iya pan lalu nyu ngetu gi iya nyabak agi meh sesirut nya tadi. Iya pan lalu nusi ke mimpi iya ke dulu agi ari nya. Madah ke diri bisi diberi aaa siku indu ke enda dikelala iya bai betukar anak. Nyadi anak ke dibai iya betukar nya tadi iya nya anak engkuli tuchi sekali sebaka baka lalu ke benung ke tunga sida nya dia. Pia ku Empina madah agi sida iya. Bala ke ninga mimpi Empina nya bela ngenung memagang. Laban mimpi iya nya nyau nyadi nyata. Reti nya berantu anak engkuli nya ku ati sida iya. Kira meh takah dua malam udah nya. Dia Jelian iya lalu bisi kenyap baru lebuh maya tinduk tengah malam. Jelian di enda tau enda nganjung anak ke diada ke bini di nya ngagai atas bukit alai umai di ditu. Sebedau kita nganjung nya nganjung iya kitu dia kita enda tau enda miring ke iya dulu. Udah nya siti da agi piring dibai dikena di nganjung iya ngagai aku. Anak nya enda tau enda begulai enggau aku laban iya sigi anak aku. Aku meri di timpuh dua hari tu jelian. Enti di alu enda nganjung anak aku nya kitu, dia ba hari ti ketiga di deka mati jelian. Tau perunding ke di jaku aku tu berengkah hari diatu. Ila baru tua berandau mayuh agi ba mimpi tu ba ba ditu nentuka nyadi berandau lama. Pia ko orang nya wai bejaku madah agi jelian kena dikelala jelian. Sekali iya tedani peda iya hari udah tawas nyeh peda indai seduai apai sigi udah dani. Apai nya udah jejangah duduk dapur ngirup kopi sema ku jaku. Dia Jelian lalu nusi ke mimpi iya tadi asuh antu miring ke anak engkuli nya enda tau enda enda lalu nganjung iya pulai baru au agi ke atas bukit kin. Ninga pia apai enggau indai iya nadai ga bantah seduai lalu bela besaup nyedia ke rengka kena miring. Jelian lalu nangkap siku manuk labang lalu betesau ngasuh betugung ba ruai iya dia. Laban iya ka ngayan ke piring tumu pagi nya legi. Peda enda lama udah nya pengawa miring pan dipenyadi ke Jelian. Pengudah ke tembu pengawa miring dia baru Jelian nusi ke mimpi iya demalam ngagai bala mayuh ke bisi ba ruai dia. Bala bela nadai meh munyi sama takut ka bejaku laban kena kala meda utai chukup nyelai baka nya tambah mega nya nyuan tu. Lebuh maya ke miring anak engkuli nya tadi endang sigi dengkah ba tengah tengah ruai dia. Empina nadai ga iya nagang laki iya ka nganjung anak engkuli nya. Laban iya mega bisi mimpi dasuh indu nya mulai ke anak nya baru. Sebedau pengawa berengkah miring pagi nya tadi, dia Empina bisi nusi ke mimpi iya ngagai laki iya Jelian. Reti nya tadi, seduai iya sama bulih mimpi ke sebaka. Kira meh, baru angat daun laban mata panas sema ko jaku. Dia da Jelian pan lalu nyau ga ke tanah kin. Mai piring enggau anak engkuli nya tadi selap iya ngena pua kumbu. Tepu iya dalam raga enggai ke labuh. Nyadi piring nya dipegai iya. Bejalai nuju mai sida iya kin sereta jelian udah datai ba atas tinting bukit ke ditebang iya suba tang diatu nyu nyadi umai seria. Dia jelian tak tekenyit iya meda wai. Nemu kita nama peda iya bala peninga. Utai ke dipeda Jelian maya nya, ko jerita. Sereta Jelian datai ba atas bukit nya, dia Jelian tak tekenyit wai. Iya tekenyit meda mayuh amai engkuli tak ngayan kediri sambil bejalai ngelingi iya ba dia. Jelian sigi nadai ngira diri empu idup iya. Iya sigi ngira diri empu mati aja. Asai ka kitai ne wai, kitai mega nemu jelu engkuli tu sigi jelu siga. Pama iya ngagai kitai dalam kampung puang ti kitai nadai mai senapang tau ngira diri empu mati aja laban jelu nya. Baka nya ke runding jelian tu tadi. Peda enda lama udah nya, datai siku engkuli ke besai amai. Nya munyi ku aku tadi, ka mesai jugam mesai engkuli nya. Mata iya mirah chechinang. Iya mega betaring dua jengkal pemanjai pansut ari nyawa iya. Lalu engkuli nyepan tak baka ka nerekam iya gaya nyu neriti liur iya diumba ke enggau mua ke sigi temangah. Kaki jelian maya nya nyau gegetar. Ba ati iya, sehari nya meh pemati iya, ku iya bejaku dalam ati diri empu. Peda enda lama udah nya, engkuli ke besai nya tadi pan lalu belubah lubah lubah bediri ngangkatka jari iya lalu bebali nyadi siku lelaki ke kering amai gamal gaya. Besai sereta jauh tinggi gari jelian. Tubuh iya burak tang bebulu ba belakang enggau jari iya enggau kaki iya. Udah nya baru lelaki nya bejaku. Maya nya seduai iya endang sigi udah betunga mua bediri ba dia tadi. Engkuli nama deh ngira ke bukai nya tadi ngelingi ngelingi bejalai sebelah nya penuh tinting bukit nya laban jelu engkuli. Udah tentu dek ngasai ke utai nyelai lebuh maya bini dek beranak ke engkuli ari nya. Nama dek enda ingat ke penyalah dek empu jelian ik udah gaga dek ba taun nyin suba? Pia ku orang lelaki nya bejaku wai. Nyawa iya tak dalam bunyi. Engkuli ke bukai nya tadi. Agi majak nya bejalai ngelingi ngelingi jelian ke agi degi degi dia tadi. Empa pemayuh kulit nya dia ke ruai. Au ni nyu berekak mekeda nyu ulih nyerara. Dia lelaki nya tadi pan lalu mansang ngambi anak engkuli ika udah diselap jelian ngena pua kumbu dalam raga iya. Iya mega lalu ngambi piring ke dibai jelian nya tadi. Udah nya tadi Jelian lalu bejaku iya. Penyalah? Nama penyalah udah digaga aku ku nuan? Aku enda nemu sereta enda ingat. Nya alai aku deka nuan madahka aku ambi aku nemu nama pengawa aku ke udah salah. Lalu minta nuan madah, baka ni ke bini aku tetau ngadaka anak engkuli nya lalu ukai anak mensia. Pia ku Jelian wai bejaku enggau ati ke takut nya nyau gegetar turi munyi nyawa tudah tuai. Maya nya engkuli majak mayuh semayuh datai lalu bejalai ngelingi iya dia. Nyadi bala peninga. Engka kita tetanya-tanya, nama kebuah utai tu tau nyadi ba Jelian seduai bini iya Empina. Tu iya, kita ninga, nama utai ko Raja Engkuli tu legi. Pengudah kita ninga nama utai ko iya, nya baru kita nemu. Nama kebuah Empina tu tau ngadaka anak Engkuli. Dinga ke manah-manah ulih kita au. Tu Raja Engkuli kitai deka madah kebuah iya. Emm Ingat di suba jelian. Taun di mungkal menua tu alai di bumai. Maya dik ke nebang kayu ke bebesai ba bukit tu suba. Dia deh lemai siti laun dik pulai. Nyau silau hari baru dik pulai. Laban deka numbang ke siti pun kayu ke penudi. Pun kayu ke rebah nya enda alu terengkah ke tanah tang meh ujung iya. Tepanggai ba siti dagi pun kayu ke udah rebah dulu ari nya. Takah seminggu udah nya, dia deh bini aku enggau tujuh iku bala ke nyaga iya bisi bejalai mansa menua kita tu. Dia tena mukai-mukai malam nya tak ujan ngenyit naka pemalat. Dia bini aku. Enggau bala ke nyaga iya pen lalu belalai ngenduh ba baruh pun kayu ke ditebang indi nya tadi kena terengkah ba tanah. Tang meh agi begantung ketegal puchuk iya agi tepanggai ba siti batang kayu ke udah dulu rebah. Benung sida ke ngenduh ba dia, dia deh tenda mukai-mukai. Kayu ke begantung nya tadi. Pan lalu patah, lalu ninggang sida ke ngenduh belalai ngelarika diri ari ujan nya ba baruh batang kayu nya. Semua sida iya mati memagang enggau anak dalam perut bini aku nya meh mati. Laban maya nya bini aku nya benung ngandung anak keterubah anak tuai kami duai. Takah seminggu udah nya tadi, dik pan lalu nunu semua babas nyengkaum kayu ke udah rebah laban kita nyuka berengkah nugal. Penatai aku agi tuchung Bukit Panggau takah sebulan udah nya dia aku tekenyit ninga rita dipadah ke bala bini enggau anak dalam perut aku nya udah mati. Laban maya nya. Aku nadai ba ditu laban din ba tuchung Bukit Panggau din aku. Meda pia tadi aku pan lalu mansang ngagai umai di kitu laban ka nentu ke pengamat sida ke madah ke bini aku udah mati tinggang kayu ke tebang di. Dia aku amai bisi meda bangkai niang bini aku nyu tulang iya aja tinggal. Tang anak aku maya nya laban ke agi mit ba dalam perut indai iya. Dia iya udah ambis angus luluh anchur empa api umai di jelian. Ari nya tadi dia aku lalu ngemai laluh tulang bini aku ke udah angus ke dempa api nya mai tulang iya ngagai Bukit Panggau. Ari tuchung Bukit Panggau nya tadi dia aku lalu ngangau ke Keling. Ngasuh iya nurun ari Panggau Libau lalu ngidupka bini aku nya baru. Ari ke udah dadu ke Keling dia bini aku ulih idup baru pulai baka selama. Laban tulang iya bisi dia nyamai Keling mulai ke isi iya baka iya ke agi idup. Tang anak aku enda ulih diidupka iya baru laban nadai tulang udah anchur. Anak aku enggau bini aku ke mati dalam perut bini aku nya Jelian, iya nya anak ke udah dipilih orang Panggau. Nganti aku ke jemah ila nyadi raja jelu engkuli. Tang meh nama daya iya nyau mati. Nya alai, aku enggau bini aku bebalas ke pengawa ke udah salah dikereja ke di. Ngujung ke orang bukai nyau bebadi. Kati ti kita serumah ngenduh ba baruh pun kayu nyalu mati kena tinggang kayu ke tebang di nya deh jelian. Dijangka aku di sigi tembu dibunuh kita serumah kena sida bebalas. Ti nitih ka ati aku tembu kita sebilik dibunuh bansa kami engkuli lebuh kita ke bemalam ba langkau umai suba. Tang ari ke ditagang sida Keling, sida Mungai Nuing, sida Kumang dia kami enda nyadi bebalas. Ti nitih ke medis ati aku, lama kita udah mati. Dia deh Keling madah, chukup ngukum nuan ngena chara ke baka tu aja. Anak ba dalam perut nuan nya dambi kami, tang diganti enggau anak aku diada ke bini di baru sekali dagi ke dunya nyata tu. Anak di nuan anang ngiga agi, sigi udah tembu diempa aku. Laban nya aja dikena aku mantupka pemedis ati aku ngagi ulah di jelian. Nya udah tu nemu nuan nama penyalah ke udah digaga nuan. Ti kedudi hari ila nuan bisi nebang pun kayu baru enda ngira mit tauka besai. Enda ngira dikena nuan bumai tauka dikena nuan beramuk rumah. Perati ke nuan enggau manah puchuk kayu ujung nuan nya jelian. Anang ngasuh iya begantung tepanggai ba kayu bukai. Tau padah jaku aku tu ngagai kita semenua. Nama kebuah laban enggai ke nyau nyadi baka ke udah laban kayu nya enda ditemu nuan sebarang maya aja iya deka patah. Enti nyema bisi jelu bukai tauka mensia ngenduh ba baruh dia. Enda ngira iya jelu siga tauka enda, jelu besai tauka mit, tauka rumah sampuk kini, nuan tetap mega kena penusah. Semua jelu bisi bunsu. Ti jai nasib burung enda manah nuan deka bulih penusah. Enti nyema dudi hari ila nuan bisi ngaga penyalah ke baka tu. Nuan. Engka tembu dikereja ke jelu tauka antu bukai. Iya tekena ke ba tubuh aku, nyuka da meh nuan jelian tang meh semadi ke tagang sida keling, tagang sida bungai nuing. Manah bini nuan Pina enda mati lebuh ngada ke anak aku tu ti nitih ke ati bini aku. Iya sigi ngasuh bini di mati lebuh maya beranak. Laban dikena iya bebalaska pemedis ati iya. Tang, nya meh tadi, laban Keling sigi udah dulu mekat enda ngasuh seduai melaki bini mati. Tang semina anak seduai di aja diambi aku lalu diempa aku. Pia Kong Kulik nya tadi ke bebali nyadi siku lelaki mensia. Usai amai nyu bediri regah-regah. Ba mua jelian dia. Nyadi jelian maya nya ko jerita wai. Iya nyu sigi udah teduduk tejelepi enda tepansut ke jaku agi. Laban iya sigi nemu utai ke disebut Bunsung Kulik nya tadi amai magang-magang. Jelian ngasai kediri empu amai salah. Tang benasib manah laban antu tauka petara sida Keling agi manah ati enda ngasuh seput seduai melaki bini mati. Pasal anak seduai ke udah diambi Bunsung Kulik nya dulu, Jelian enda ngenggai asal mina ngambi nyawa bini aja. Pengudah ke bejaku nya tadi, Dia deh bunsu engkuli nya pan alu engkechit ke atas sambil iya lalu bebali nyadi engkuli baru. Peda iya lalu terengkah betanah dia baru. Berentum bukit ngendur iya. Peda mata iya china nginang perenching terang bechurak mirah taring iya pei kilat tajam. Udah nya. Semua engkuli ke menuh ke tuchung bukit entadi pan lalu nitih ke iya bejalai nurun ke bukit kin melunggah ngagai bukit sepiak seberai niki lalu nunggah sepiak kin nyentuk ke nadai dipeda jelian agi. Aaa jelian pan lalu nyau ga beguai guai guai mulai kediri ke rumah panjai laban orang di rumah panjai din. Sigi agi bela nganti Jelian ke pulai mai berita. Sereta Jelian datai ba rumah, iya pan lalu nusi ke semua sida nama utai ti udah nyadi ari pun nyentuk ke iya betemu. Enggau apai engkuli nya tadi diadaka bini iya Empina. Jelian pen lalu ngajar sida serumah semua jaku Raja Engkuli nya tadi ti nyema nebang kayu anang ngelak kayu tebang begantung enda terengkah ke tanah anang mengelak meka mekang. Laban takut enggai ke nyadi baka penusah Jelian nya tadi. Semua sida serumah. Bisi ke takut ga sida iya ninga utai ke ditusi ke jelian nya tadi. Laban enda kala utai nya nyadi ba rumah panjai sida iya. Nya meh baru keterubah iya utai nya nyadi. Ni enda geli, ni enda takut ne pia bala peninga ui aku takut meh. Au. Bah abih kitai. Naka nya meh cherita kitai tadi au cherita bisi pengajaran moral iya manah cherita kitai. Laban ke diatu kitai nyau nadai bumai agi meh. Utai tu cherita tu cherita orang bumai kelia utai tu nyadi. Au lama utai tu dah. Nyadi bala peninga terima kasih kita udah mending nyentuk ke ambis. Agi ka agi belala agi rindu. Enda puas ati agi eh bela chukup ko asai ko ati anang irau sekali. Pegila kitai bisi siti cherita. Tu cherita antu tu pegila. Emm ingat pukul berapa tunda pukul lapan malam. Nyadi bala peninga lengka ku neka tu aja kenang kitai sekali tu terima kasih kita udah mending nyentuk kambis ngaja raku bejam pegari tu Tan Sri Tok Raja. Siga semangat selalu. Channel Pengau Libau TV tetap nombor satu baki kita semua.